Муора түгэхтээх, туруу халлааннаах, араҕас буор ардайдаах, кыһыл кумах кыбытыылаах, охтон бараммат уһун дьылҕа мастаах, уолан көҕүрүөбэт уйгуйан уулаах, уоттаах норуочуттаах, араҥас ыйа ыалдьыттаах, үргэл сулус өрүөлдьүттээх, чолбон сулус дьолколоох, орто аан дойду ийэн охсубут эбитэ үһү. Хайдах сирий ол диэтэргит, хара түүлээх ханыылаан үөскээбит, үрүҥ түүлээх үөрдээн үмүөрбүт, көтөр кынаттаах көнчөхтөөн көппүт, бараммат балыга бархаран тахсыбыт, икки атахтаах иннинэн сирэйдээх киһи аймах кэлэн элбээбит, уу харахтаах, уулаан ньуурдаах урааҥхай аймах омуннуран ууһаабыт, бу уоста бараммат барха баайдаах, тохтон харыммат дохсун таптаах Орто аан дойду Орто аан ийэн дойду ийэн аан чиҥээбэйиэн аарыма алаас айыллан үөскээбит эбит. Ааттаах алаас аналлаах иччитэ кимий диэн кичкилээн ыйытар буоллахха, арҕаа халлаан аҕата буолбут, атара-батара тайахтаах Атыйахаан оҕонньор диэн, илин халлаан элгэһитэ буолбут, илгэ-талха тэһэлээх Миллэхаан эмээхсин диэн Иэйэхситтээх дьон унаан бороҕону уһатар, оҕо-уруу төрөтөн ыал буолан олорбуттар. Икки уол оҕолоохтор, биир кыыстаахтар эбит. Кыыстара төрүүрүн кытта аҕыс дьахтарынан арыалдьыттатан алта хос акылааттаах, икки хос эркиннээх, үс хос үрүттээх, үрдүк мындаалаах үгэх хоско укпуттара эрэ баар. 16 сааһын туолуор диэри алаах харахтаах көрбөтөх, аһаҕас кулгаахтаах истибэтэх. Уолаттар улаатан 30 саастарыгар чугаһыахтарыгар диэри аата суох сылдьыбыттар. Оҕонньордоох эмээхсин оҕолоро улаатыар диэри сыллата ахсын оҕолорбутугар ыччаттарбытыгар аатта-суолла биэриҥ диэн ыһыах ылар эбиттэр. Ити курдук биирдэ Атыйа-батыра тайахтаах Атыйахаан оҕонньор, илгэ-талха тэһэлээх Миллэхаан эмээхсин сэһэргэһэ олордохторуна, 700 саастаах Симэхсин эмээхсин кур күрдьэҕин куоттук курдук куругар кыбытан сүүрэн иһэн ыһыытаан-хаһыытаан ыһыллаҥнаан кэллэ: «Аймайматах бэйэм аймаһыйан кэллим, атара-батыра тайахтаах Атыйахаан оҕонньор» диэн Илгэ-талха төһөлөөх Миллэхаан эмээхсин, оҕолообут оҕолоргут орун-хаатын оҥоһуулаахтар, дьылҕа хаантан ыйаахтаахтар, кинилэр ааттарын оҕо-дьахтар кыайан ыһатарбача чахчы самантан туһулуур түс илин түөлбэ түҥүндээхтэр төрүттэрэ буолбут Улуу Дархан ойуун диэн баар. Ону ыҥыттаран оҕолорбутун барахсаттарын дьылҕаларын дьылҕалатан, ааттарын ааттатан ыҥыран көрүөххэ. Онон түргэнник ыҥырыахха. Тоҕо убаһа сүрэхтээх быарын өрөһөлөөн туран улуу кырдьаҕас ойуун диэн. Бэттэх көрөн мичик гын, аал уоппутун арчылаа, уруйдаах остуолбутун алҕаа, Илгэ-талҕа өтөһөлөөх Эмиллэхаан эмээхсин уруй дэһэ-дэһэ ыҥырыы ыытан турдулар, ыллаан унаарда турдулар. Искэ өлүгэр илин халлаан анныттан эҥсиҥкэллээх тыал үҥкүстэн түстэ, төбүрүөн дьон иннигэр Улуу Дархан олорунан кэбистэ, үс төгүл иһирэн чускурутта, үс төгүл ыҥыранан сыҥалытта. Атара-батарайдаахтаах Атыйахаан оҕонньор Алтахтаан кэлэн сүгүрүс гынна, сөҥ куолаҕынан оҕолорбутун уруйдаа, аччыгыйдарбытын алҕаа, аатта-суолла биэр, уруй диэтэ. Домини дом, домини дом, дуул көҕүстээх улахан уол хаҥас дьиэкиттэн хааман алтахтаан кэлэн, уһун субуйа батаһын умса тайахтанан туран, уун утары одуулуу көрөн турда. Суллаабыт тиит үөрэҕин курдук суп-сулугур, аччыгый уол сиэлэн хааман кэлэн, сис туттан туран, өрүдүһүннээх үүн түөрбэтин курдук, эрилкэ хараҕынан ойуу кырдьаҕа одуулуу көрөн турда. 16 саастаах кыыс оҕону алта хос акылааттаах, үс хос үрүттээх, үрдүк мындаалаах түгэх хостон тусаһын ортотунан долгута хаамтара ылан убайдарын иннигэр атары-батары тайахтаах Атыйахаан оҕонньор иннигэр туруоран кэбистилэр. Дом ини дом, дом ини дом, унаан буруону уһатар, уруйу тускулу ыллатар, Улахан уол аата Балтараа Баатыр диэн буоллун, үөһэттэн өрөр өлүү үргүөрүн үтүлүгүнэн бүөлүү анньар аччыгый уол аата Айыы Дьураҕастай диэн буоллун. Күҥҥэ буолбут көмүс чыычаахыт күндү кыыскыт Сыдьаайдаах Куо диэн буоллун. Дом ини дом, дом ини дом, оттугут уоккут умуллубатын, унаан буруоҕут сүппэтин, охтоохтон охтуман, өҥкөстөөхтөн өлүмэн, уруй диэтэ. Улуу Дархан ойуун дүҥүрүн үргүйэ былаайаҕа элэмнээн, улуу кырдьаҕас Улуу Дархан мэлис гынан хаалла.